Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa alihi wa dzurriyyatihi wa ajma'in subhanallahi wa ta'ala wa la subhana hadra sallallahu alaihi wa alihi wa Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna talqina dzikri li ba'di ahli dunya min dzawil manasibi. Lan ing dalam wong talqin zikir iku li ba'di ahli dunya, maring setengah wong ahli dunya penduduk iku min dzawil manasibi, ya iku setengah saking wong sing dadi pejabat, ya wal isyrafil lan wong sing terhormat, pemuka masyarakat, wal makasibi lan wong ahli usaha pedagang, ya sabitu minas salafi iku sing dadi dasar wong ulama tarekah utawa ulama salaf, wa mujtahidi lan wong sing ahli ijtihad mustahid. At-turuq fi ala tariq istafaruq iku oleh domamba tariqah malap talqin zikir iku sebatas netepi tariq tabaruki malap tabaruk berkah. Nah, tembriki menurut para ulama ahli thariqah, ulama salaf, para ulama sing ahli hakikat niku kejadian utawi proses perjalanan ilmu thariqah itu semenjak Rasul sampai ulama salaf nganti zaman sekarang niku memang bervariasi, tegese bermacam-macam. Ning pada dasare sesuai napa sing diatur kedawuh Kanjeng Nabi. Wong netepi amaliyah utawi sing sebat ilmu thariqah niku salah satu cabang daripada agama, ya, yaitu ing dalam perkara telu. Siji netepi ing dalam iman, loro ing dalam netepi agama sing pun sebat Islam, nomor telu ing dalam oleh ngambah nyekeli agama niku pun sebat ihsan. Jadi anak iman, anak Islam, anak ihsan. Nah, setengah saking oleh netepi perjalanan proses agama niku pertama perkembangannya maring Kanjeng Nabi diutus prosesnya menanamkan nandur keyakinan tauhid. Nah, proses agama perkembangan sing dibetok para rasul menanamkan keyakinan. Menawi kita tingali perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau uzlah, tegese di dalam hal memikirkan kondisi masyarakat tentang kehidupan manusia. Beliau ke khalwat di Jabal Nur, Gua Hira. Niki beliau masih remaja,
masa umur beliau sekitar masa 25 sebab saat niku panjenengan Kanjeng Nabi nembe garwa Sayyidatina Khadijah sakderenge sebagai pedagang, pengusaha usaha jual dagangannya Sayyidatina Khadijah. Bentuk dagangan sing digawa niku amanah. Nah, niku proses perjalanan beliau. Begitu selama di khalwat antara beliau berumur 40 tahun, berarti mboten sedih perjuangan untuk mencari sesuatu secara rohaniyah. Ya, beliau dilakukan dengan secara individu pribadi. Nah, ngantos beliau mendapatkan wahyu yang pertama selama beliau uzlah di Gua Hira di Jabal Nur. Rupane ringkas kemawon perjalanan beliau dalam maulud Nabi niku selama beliau di uzlah antara lain umur 40 tahun mendapat wahyu. Niki seorang rasul. Jadi yang menjadikan tugas seorang rasul semenjak beliau akan berusaha di dalam usahanya memikirkan tentang perjalanan hidup manusia perlu pegangan. Nah, sebab nyatanya berpikir secara manusia ditinjau dari ilmu sosiologi perkembangan kemasyarakatan manusia niku ora beda kayak hewan. Bentuknya tahu wong jenisnya. Tapi di dalam perjalanan kehidupan mboten gak ada aturan, duwe aturan. Tapi aturannya mboten nurut aturan sing dikarepna Allah. Aturan-aturannya jare menungsa sak kepenake. Ayo niku antara lah golek permasalahan sing kaya niku secara rohaniyah beliau mendapat tadi petunjuk yang disebut wahyu. 40 tahun surat Al-Alaq. Nah, beliau menerima wahyu surat Al-Alaq 5 ayat. Nah, niki kula sik cerita proses agama. Beliau pertama ditugasi oleh Allah ngendikane teng surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah Muhammad dengan menyebut asma nama pangeranmu. Begitu beliau mendapat tugas dari Allah untuk menyampaikan tentang masalah keyakinan. Siapa itu Tuhan? Rabbnya siapa? Jadi yang ditinggali dari perintah sholat itu maksudnya ngobrol. Bon, ringkasnya ayat niki nuduhaken tugas seorang rasul untuk memberikan pengertian apa itu agama. Agama yang dimaksud agama yang dari Allah, agama din. Ya, sing maksud di niku wau wujud perintah diangkat Kanjeng Nabi. Bukan menurut cerita ini itu indah, tapi menurut dawuh sing Allah Rabbnya. Siapa Rabbnya? Pangeran utawi Tuhan. Bismi rabbikal ladzi khalaqal insan. Nah, pangeran itu nggo jawab, siapa itu sebetulnya Tuhan? Ya. Sebab Tuhan yang dipikir secara ilmiah niku kadang-kadang manusia menganggap apapun yang melebihi dari dirinya. Saya kira wong aku zimat. Ya sebab dia ngandalan zimat. Ana wong urip sebandalan duit. Berarti duit segala-galanya. Perkara yang melebihi dari sesuatu.
kekuatan olehnya, itulah disebut roh. Apa baik sih melebihi faktor-faktor kehidupan dirinya lebih. Yang barang nyekel gitu kami laris, berarti barang kue sing dadi laris. Kayaknya nyambung boten sih. Nyambung pripun. Yang melebihi kekuatan itu. Sing dianggap pangeran siapa? Pangeran sesuatu yang lebih. Wis sesuatu itu. Nah, lebih di dalam kehidupan dirinya, hidupnya. Sehingga ngaranna wong urip orang anggo duit susah, berarti susah dene nego. Jadi sesuatu hal yang melebihi pada kehidupan dia. Ya. Sehingga dengan dasar ini Allah Ta'ala memberikan gambaran siapa itu Rob. Rob niku keyakinan di dalam hati yang melebihi dari dirinya. Artinya apa? Dia lemah, yang kuat hanya itu. Dia miskin, yang kaya hanya itu. Itulah dimaksud roh. Siapa namanya? Ya yang gawe kamu. Ya niku. Jadi diplomasi ini secara ilmiah. Jadi sing disebut pangeran ya sing gawe menungsa. Ilmiah itu. Jadi umpama digawe berpikir secara debat kusir, ya sebabnya kan bapaknya karamba, iya sebabnya mbok karamba. Berarti sih mbok karo bapaknya. Jarene Kanjeng Nabi nggo bahan debat maring siji wong menungsa sing nolak. Apapun teori tidak bisa si gawe menungsa. Itulah ya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, sing wis gawe sapa khalaqal insan gawe manusia min 'alaq sapa segumpal kempelan getih. Proses secara medis utawi ilmu kesehatan ditinjau dari sebab cerita surat ini mengandung faktor unsur ilmu. Kalau dikuatkan sekuntal darah, berarti proses urung kaya kita. Niki perlu berpikir. Begitu ilmu yang dimiliki oleh Allah yang menyangkut masalah segala disiplin ilmu di Quran diberitakan kepada Rasul. Jadi sing menyangkut susunan ilmu ana sing dimiliki manusia baru sebagian, kurang dari 0,5%. Ilmu Allah yang digambarkan itu 100% miliknya. Lah sing diweruhi manusia niku tidak ada 0,5%. Belum seberapa. Jadi struktur dari bapak manusia yang terjadi asalnya dari darah. Nah ini gua ngerti Quran kan ilmiah maka. Ya Tuhan yang menciptakan manusia, yang manusia itu adalah asalnya dari darah, cairan. Ya min 'alaq. Ya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allama yang mengajarkan mulang ya bil qalam dengan tulisan yaitu Al-Qur'an. Niki langsung Allah memberikan suatu teori pendidikan ilmu yang disebut ilmu dasarnya Quran. Muncul Quran untuk mengatur kehidupan teorinya manusia. Berarti semua apa saja di dalam Quran yang dimiliki oleh manusia, baik itu teknologi, ilmu yang menyangkut alam, ya menyangkut ilmu apa saja, kedokteran, ilmu yang menyangkut hal-hal militer, nang Quran anak.
niku alam al-insan. Dan berarti Allah yang mengajarkan pada Nabi Muhammad, dikemas oleh Allah, yang ilmu Al-Quran itu adalah termasuk sudah ada semenjak sebelum Rasul itu tertulis di dalam Lauhul Mahfuz turun. Jadi singkulaturakan gambaran sing kaya nikulah agama. Namanya agama samawi, ya, yang dari Allah. Jadi agama selain dari Allah itu bukan agama, ya, karangane menungsa tok, ya. Nah, yen wis koyok niku jelas sebagai bukti kerasulan Kanjeng Nabi. Kula cerita ayane iki wau muncul materi judul, ya, Islam terdiri tiga unsur: iman, Islam, Islam. Nah, perkembangan pertama itu iman dulu. Ya, niki saweg cerita niku, ya, salah segi teorine ngaji koyo niku. Dadi wujude niku sebab teng mriki wau inna talqina dzikri bi ba'di ahli dunya min dawil manasib. Ya, datang mriki kan masalah sing dimaksud talqin dzikir. Talqin dzikir niku pun sebab sing ditalqin kalimat thayyibah. Ya, disiplin ilmu wau pun sebab amaliyae toriko pelaksanaane. Teorine ilmune tasawuf menyangkut akhlak. Akhlak itu menyangkut etika. Etikane wong urip. Sedangkan etika akhlak kehidupan manusia dipengaruhi secara global atau secara teringkas niku loro. Akhlak karo Gusti Allah sebagai Al-Khaliq pencipta. Yang kedua, akhlak antar manusia atau makhluk. Lagi dalam Quran diatur. Jadi kalimat tauhid itu yang namanya kalimatul iman itu satu, la ilaha illallah, ya niku. Tapi isine jero la ilaha illallah ada ikatan mengatur kepada orang yang meyakini dan membaca dan mengucapkan. Diikat oleh kalimat itu sebagai ikrar. Sawise ikrar niku proses dimiliki oleh manusia niku supaya benar-benar dipunpahami untuk mengatur dia yang mengikat sebagai hamba manusia, kemudian mengikat dirinya dengan sesama makhluk, termasuk manusia siapa? Orang tua, adik, kakak, tangga, manusia, ya, antara lain. Kemudian makhluk yang lain, hewan, apa saja yang Allah ciptakan. Pergaulan di dalam aturan Quran mengatur bagaimana bergaul dengan hewan, anak, aturannya. Sampai orang kalau lihat agama begitu resik ngatur untuk keselamatan dunia ini, bergaul, ya, dengan orang kafir, nakut aneh. Niki wau pengertian di bidang ilmu yang pun sebab wau talqin dzikir. Jadi secara kemasyarakatan susunan wong belajar tarekat tidak pandang bulu. Artinya yen kowe lagi nek salagine menungsa wajib iki kowe itu bagian-bagian daripada agama secara khususiyah boten. Kayak wong iman, ya, iman itu berlaku kepada manusia dan jin. Ya, sing oleh wong kang ikat nganggo iman atau keyakinan wujude kudu dia taat. Realitas orang iman itu wujudnya ketaatan, nurut. Oh ya niku. Yang tidak, maka tidak rusak dia sebagai orang yang mengaku dirinya iman. Jadi kudu paham.
aja sokan ngomong ngumbar moninyong iman tok go gandulan go cekelan go alesan. Tapi ikatan wujudnya ngaku iman di ayo niku ngaku iman diubral ya. Tapi prakteknya wong ngomong iman langka lah. Wujudnya wong iman pengakuan dirinya ketaatan. Kapan wujud wong taat? Secara realitas itu wong taat dalam segala aktivitas kegiatannya wong murid. Wong murid yang sudah menjadi sunatullah, nemu susah, nemu senang, pasti ketemu. Ayo niku nemu waras, nemu sakit. Siapapun yang namanya makhluk itu dua unsur akan berjumpa. Tanpa wong umur 50 tahun senang terus lah. Begitu juga sakit, lahir mati 50 tahun orang anak. Ini supaya paham. Ya orang paham, ketaman orang niki wah. Nah, primen etikanya ketika kita hidup menjumpai sesuatu yang demikian bagi orang yang beriman. Nah, gue sing langka imannya ya saya nak kayak dia tadi wong murid apa senengnya. Diubar saben wong dijak cerita. Niku gambarannya kaya niku. Elo. Lah niki ilmu namine. Dadi etika iman wujudnya ketaatan. Wong taat niku kondisine mboten kenal waktu, mboten kenal tempat. Niku wong taat. Ya. Yang Tegal taat, yang Jakarta taat. Kayak itu. Nang omah taat, nang masjid taat, nang sawah taat. Niku lah wong sing anak imane. Tidak temporer. Ya, artinya memilih waktu. Begitu juga tempat, kondisi. Lagi seneng apa orang, begitu susah dia imane kentang, begitu duitnya apa imane aja lah niki lah pengertiane wong talqin dzikir sing kula aturaken mangkene iki. Dadi ditalqin sebab perlu ilmu ini mengandung faktor dua, menyangkut syariat, menyangkut hakikat. Wujudnya hakikat roh apa? Akidah, keyakinan. Menyangkut syariat, ketaatan, wong taat wujudnya apa? Ibadah. Lah ibadah niku nganggo ilmu. Aturannya ana. Primen wong sembahyang bener. Ayo niku. Niki lah sing kula terangaken tentang masalah latar belakang wong talqin. Sadurunge talqin niki sebetulnya yang diajarkan niku wow. Talqin kan Kanjeng Nabi wis dangu dadi rasul. Kenapa waktu semonten ayat niku mboten dilaksanakan penalqinan? Niki muncul orang-orang cerdas, iya ya, bisa naik ditalqin kok. Kanjeng Nabi wis hijrah ning Madinah, ora waktu lagi temurun dadi rasul ditalqin. Ya wong Quran perintah Allah ikhrasi. Ayo niku mboten enten hal sing menyangkut tugas lain kecuali untuk dibaca, dilihat, dirasakan, dilakukan untuk mengaku dirinya adalah sebagai manusia. Supaya kita sadar manusia ada yang membuat. Siapa? Rob, Tuhan. Nah, nama Rob itu Tuhannya siapa? Lah niki warna-warna. Anak cara Jepang niku srengenge. Ya. Anger wong Buddha, Hindu, Siwa, Brahma. Ya. Walhasil liyane yang pirang bentuk sing disembah zamane Kanjeng Nabi saat niku pangerane namine Uzza. Arah sing disembah nek Uzza karo Lata. Ayo niku. Lah bentuk pangeran namanya macam-macam niku wau.
sing dipun cocoki dening si menungsa. Lah menungsa Jepang cocoke srengenge ya pangeran roh. Jadi yang rebut asma dzati Allah bagi orang mukmin Allah diarani ismu dzat, nama dzat daripada Rob. Jadi beda Rob gue pangeran. Yang pangeran pirang-pirang, anak pangeran srengenge, anak pangeran duit, anak pangeran siwa, pangeran brahmana, mudah-mudahan pangeran. Nah, bagi seorang yang iman di dalam agama nikulah pangeran Rob itu adalah Allah. Lah itu semenjak misinya Rasul diciptakan oleh Allah awit Nabi Adam niku Allah sama. Mung lafadze mawon lugat utawi istilah logat beda-beda angger wong Arab. Allah alif lam lam ha Allah. Angger Kristen Allah, Tuhan Allah, ya, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan Ibu. Nah, niku mau dipun tingali saka proses di bidang aktivitas wong nyebut pangeran utawi roh. Nah, sehingga proses untuk meyakinkan. Nah, ketika Allah sudah mengutus kanjeng Nabi, Roh itu ya Allah. Itu proses, belum seketika. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ora kul huwallahu ahad, ora. Surat Ikhlas itu medun wiswe. Jadi langsung ismu dzat, nama Rabbnya adalah Allah, itu lama. Jadi dawe Quran sebut kul ucap Nasira Muhammad, huwa itu siapa? Rabb pangeran, Allahu Allah. Siapa Allah? Allah itu si menciptakan manusia. Nah, mung siji liyane laka. Allahu ahad. Ya, Allah mung suwiji date, suwiji penggawene, suwiji sifate. Nah, dadi sing kaya niku wau harus dimerui lan belajar kaya niku wau teori disiplin ilmune tauhid. Nah, la wujude ketaatan niku lah dipun sebat ibadah, disiplin ilmune syariat. Nah, nanti supaya paham, biar nenangan dipikir tuli diyakini. Niki nang ngaji tarekat sing penting niku dudu asal-asalan pokoke ngerti ora. Ya, niku. Nah, jadi proses yang dimaksud teori penalkinan itu sebab penalkinan merupakan sesuatu yang prinsip dilihat dari perkembangan sejarahnya agama. Apa sejarah agama? Saat beliau diutus dening Allah kapuri wong iman mari sing gawe namine Allah, wujude ikrare kalimat syahadat. Nah, bagian kalimat syahadat yang inti adalah kalimat thayyibah. Ayo niku bentuk penyaksian diucapkan asyhadu naksene kula alla ilaha sabenere ora ana pangeran hak disembah illa kejaba Allah iku Allah. Siji pun sebab syahadat tauhid. Kemudian mengucapkan ikrar syahadat Rasul, penyaksian kepada seorang Rasul. Siapa itu? Muhammad. Itu harus diucapkan, diikrarkan. Nah, jadi ucapan orang meyakini pangerannya Allah itu namanya orang mengucapkan syahadat. Mulanya rukun yang Islam niku 5. Siji ngucapke syahadat, ayo niku
Ini pelaksanaan wujud orang iman. Sebab syarat Islam itu harus iman, yakin dulu. Nah, pelaksanaan menyangkut ibadah niku waula dipun sebat cara dawuh Kanjeng Syekh ilmu zahir. Ilmu zahir niku ilmu syariat. Ilmu sing aturane Allah nggo kawulane primen carane wong ibadah. Banyu wudu ilmune ana. Sembayang ya ilmune ana. Kaya niku kabeh nganggo ilmu aturan. Spesifik kula gambar pelajaran masalah tasawuf tawe tarekat niku wong pelaksanane ditalkin. Sebab perlu kula aturaken penjelasan. Yen unsur wong tauhid jamane Kanjeng Nabi diutus gon ngaturi dawuhe wau Quran. Wong mung cukup saiki ikrar syahadat asyhadu naksene kula alla ilaha illa rabbana sebab wa asyhadu naka lan kula naksene panjenengan Kanjeng Nabi di depan Rasul. Ngomong dewek, apa-apa dewek, ngucap dewek. Nah, jadi janji dewek. Nah, jadi orang diisi. Sebab iman boten diakoni tok, tapi cukup harus terisi. Nah, baru kowe koyo niku. Jadi peristiwa kejadian untuk kita meyakinkan orang itu saja. Kalau kita dipun sarai, kenapa sih jadi kayak apa? Oh nyata nih ngomong dewek janji dewek apa-apa dewek jebule beli bukti. Sebab dudu pemberian Allah, iman dan tidak itu adalah pemberian Allah. Nah, mulane nang Quran afaman syarahallahu sadrahu lil Islam ya anata sira anata wong kang entuk kebuka atine syarahallahu dan buka sadrahu ing dadane lil Islam tentang Islam bahwa maka iku wong ya nuri cahaya mirrobihi saking pangeran. Artinya cahaya hati orang itu dibuka, Allah yang memberi. Bukan karena ilmunya ya. Mulanya mboten heran kalau dosen Amerika dia membaca Quran fasih seperti ulama. Belajar ilmu agama menguasai benar. Sehingga dia di suatu universitas dia mengajarkan ilmu yang disebut perbandingan agama. Jadi menguasai ilmu yang ada. Ini begitu dia belajar ilmu, apa saja agama dipelajari. Menerangkan tentang Islam, dia seperti kiai ulama. Qur'annya diwaca digawa fasih. Sehingga waktu menjelaskan tentang perbandingan agama masuk kepada wilayah agama Islam, mahasiswa takon, Prof, maaf, agama Anda apa? Saya tidak punya agama. Sebab syariat bisa dibaca, bisa dipelajari. Tapi yang keyakinan tidak bisa. Supaya paham. Mulanya ucapan mereka semenjak di Mekah itu belum ada peringatan dari Allah kepada Rasul. Mereka dibiarkan aktivitas kegiatan pengakuan iman dan Islamnya hanya petunjuk teoritis. Ya iman ya wis sing nakseni atine. Berlaku belajar baru teknis rahasia penalkinan Allah beri petunjuk. Sebab digambarna dadi ngucap ngomong dhewek ora diterima. Kudu diisi ya iman kesing Allah. Ayo ku dudu omongan ngomong dhewek ora.
Ayo niku. Sehingga realitasnya, kenyataan yang ada, hal semacam itu bisa terjadi, ya sebab wau sing kula aturaken waktu Kanjeng Nabi angsal wahyu ngendikane Quran Gusti Allah dawuh qalatil a'rabu amanna. Ngucap sapa Arab ingsun iman. Nah, dia muknatene Gusti Allah lewat Kanjeng Nabi kul lam tu'minu aja ngucap sapa sira ingsun iman walakin qulu aslam. Sebab dia sudah Islam. Ngucap syahadat. Tapi yang iman prosesnya rusak. Kayak niku. Islam yang benar dia tercatat sebagai seorang Islam. Niku lho prosesnya kaya niku. Qur'ane kulam tu'minu aja ngomong ingsun iman walakin qulu asmana sapa sira ngucap ingsun Islam. Boleh. Itu Quran. Memang kon kaya niku Quran perintah. Ngomong yang Islam, tulis, catat, disaksekake nang KTP, boleh. Nah, nikulah mulane agama Islam. Tapi soal tauhid liyane ora salah. Agama Islam bisa diakoni, tapi ngakune dudu Allah. Jerone Allah yang angkat. Kowe sing emut namun kulam tu'minu nang kono pengaruhe. Niku wae. Sehingga penalkinan untuk meyakinkan kepada manusia tentang bedanya iman karo Islam. Oh, tadi kepikir ya pikir. Niku. Nah, proses untuk meyakinkan itu tidak diucapkan diakoni sendiri, tapi itu harus ada yang mengisi, yang disebut tarbiyatul ruh, pendidikan roh. Nah, baru teknis cara pelaksanaan pengisian dan iku wau Kanjeng Nabi dawuh lakinu mautakum. Jadi gambaran penalkinan menurut Kanjeng Nabi sebab atine mati langkah tauhid. Dia pun ngomong tok nyong isman, nyong iman tapi jerone langkah sampai metok sing diobral. No niku. Untuk pengisian langsung Allah nunjuk ke Rasul. Isi mulanya yang nalkit juga Rasul. Begitu cerita panjang lebar Kanjeng Nabi tentang talqin, sahabat kritis. Kaya niku nek panjenengan sase sugeng. Lah yen panjenengan sedo pripun niku tiyang? Cerdasnya bukan main. Dikhawatirkan orang yang setelah Rasul itu gimana manusia? Lah niki baru Allah memberikan mandat popot wong sing dadi mursyid niku pernah dipriyatini dening pinten-pinten sahabat dikuatirna sawise Kanjeng Nabi sedo tole priben ditangisi temenan dening sahabat. Mana Kanjeng Nabi diweruh mukjizat bermaksa bae bandel kok. Apa maning ora weruh Rasul ditangisi dening para sahabat. Dan apa-apa nyong langsung anak Kanjeng Nabi kok. Lah sik kita tuh bilang niku agar digambaraken bahasa perkembangan tauhid. Wah, toli disentuh ilmune nganggo roh, rasa bener. Iya. Nah, mboten teoritis seperti kita lihat di sekolahan. Oh, pendidikan agama, guru agama anak. Enak. Diujikan. Enak. Mulai ya itu tadi ya. Ya, mulai pun sempat nakdawi Kanjeng Nabi Quran untuk pegangan itu mengandung unsur kehebatan mukjizat. Quran itu mukjizat.
yang berikan Gusti Allah kepada Rasul. Ya niku. Jadi bisa menyentuh maring pelajaran niku. Wah, pun Masya Allah. Nah, jadi Quran aja monisa Quran. Seayat baik. Ya seayat. Aja monisa ayat. Sahuruf. Wis mengandung tulisan nang kertas pada. Tapi hakikat alif sing nang Quran dalam pengertian tulisan alif, hakikat itu beda. Ya, mulanya dawuh Kanjeng Nabi dengan nyifati kehebatan Quran sampai untuk wujud menjadikan mukjizat Kanjeng Nabi. Quran itu mukjizat, bagian dari mukjizat Kanjeng Nabi. Saking oleh wujud mukjizat tidak mampu manusia untuk mematahkan Quran sampai hari kiamat. Tegese sing kerusakan dijaga aja manusiakur saskakur sahuruf lebih bisa. Sekian ngomong alif lam mim diganti ba lam mim ora bisa. Lipayo boten saged apa maneh saaya orang mungkin. Sebab niki mukjizat Kanjeng Nabi termasuk Quran. Niku lho. Sehingga makna daripada Quran bukan dilihat tulisannya saja. Hakikat. Itu yang sing kula maksud badhe ngomong pengaruh Quran ing roh. Mulane jare Kanjeng Nabi kullu ayatin zahiratun wa batinah. Saben-saben ayat mengandung unsur zahir lan muga. Zahir kuwi bahasane Arab. Istilah zahir ditulis ya bisa sebab ana tulisannya Arab. Tapi faktor batin ana. Nah, niku gambarane kaya niku. Jadi istilah di dalam aktivitas kegiatane wong ditalkin niku sangat prinsip di dalam agama. Primen kula ngomong di bidang agama penalkinan sangat prinsip. Sebab yang ditalkin kalimat tauhid. Jadi yen wong adoh wujude adoh mau ditalkin niku lah wujud Allah Ta'ala wau kejadian kayak zamannya Kanjeng Nabi. Orang perlu ditalkin Kanjeng Nabi orang nalkin. Terus primen sing dipun tangisi sahabat ngoda Kanjeng Nabi wis sedo lha niku wau berlaku wong sing nang hadis tuba liman ro'ani wa tuba liman ro'a man ro'ani. Wong sing weruh maring wong sing weruh karo wong sing weruh. Dadi wong sing weruh karo wong sing weruh ya guru tarekat. Hakikatnya mereka tahu kepada Rasul. Sebab dia tahu sebagaimana waktu dia menjadikan wakil talqin atau mursyid sampai seterusnya. Yang tahu ruhnya, fisik tidak tahu. Ya wong mati rohnya yang tahu. Si mengikat yaitu roh. Dikenalkan dia sebab ada hubungan antara roh satu dengan roh yang lain. Sehingga wow, sebab oleh seorang zikir kalimah lewat talqin dengan guru yang sahihun mahdunun, jadi sebab oleh wong mau menjadikan jaroti taksuroti mubasatun miline piro-piro cepretan saka Kanjeng Nabi saka Allah saka roh-rohe para guru lan guru kang sing urip. Mubasatun yaiku kecepretan, keluberan saka minal arwahi ya piro-piro roe masyayikhi guru-guru
guru-guru tarekat kowe roroe kowe enten cantelan siji karo liyane namine arwahul masyayikh roh-rohe guru-guru ya min syekhil hayy saka min saka guru ruhi syekhil hayy roh guru sing urip mengantarkan ngoten. Jadi niku sing dadi sebab kula panjenengan perlu disadari, dipahami. Nah, karena yang ada ikatan itu tadi, jangan dirusak ikatannya. Dirusak. Ya orang bakal oleh jarati taksir bisa. Mulane panjenengan macam manake ilmu tarekat niku kudu ditampi, ditangkap nganggo mata hati. Siki muncul materi wujud kejadian apa? Anak murid Kanjeng saya wis dadi wali tepat. Ya kan wong sing nangkep wali ora titik. Tapi kan bocah SMK cukup muni maca iya ya ana wali iya. Sebabnya apa? Mboten paham. Sebab penerimane pakai telinga lahir. Berarti wis wali berarti paham. Ene wali itu. Iya, wali-wali itu barang gili. Ya. Yen kula panjenengan wau dipun sebat wong sing wis roe ketempelan kaya niku siapa? Wow, dipun sebat mubasatun minal arwahil masyayikhi ila syekhil hayy. Hubungannya roh para guru ila hadratin nabi, ila hadratillah. Guru sing seore nganti guru nganti tekan Kanjeng Nabi, tekan marang Allah. Sebab apa? Sing go ngikat dening Kanjeng Nabi karo sahabatnya kalimat la ilaha illallah. Berarti la ilaha illallah sing Allah langsung. Lengkape maring hadis niku dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku pireng ngendikane malaikat Jibril kaya niku sing diaturke sami atu wis mirungu sapa Kanjeng Nabi dawuh ngendikane sayyidul malaika gustine malaikat Jibril alaihi salam ngucape Kanjeng Nabi maring sahabat yen krungu Kanjeng Nabi malaikat Jibril ngomong ngucape priben dan niku teng hadis manazaltu ora medun sapa ingsun jare malaikat Jibril kowe ngomong kaya kowe nyong ora medun ning bumi manazaltu bi kalimatil Allah kejaba oleh medun karena anak kalimat sebut-sebut Allah aku iya kalimatut thayyibah yaitu simpul sifat kalimat thayyibah. Apa wujudnya? Iya kalimatul la ilaha illallah. Dadi kalimat niki digawa malaikat Jibril sing ngersane Gusti Allah medhun. Ya niku niki sing dawuh malaikat Jibril pian. Berarti yang kaya kula maca hadis berarti Kanjeng Nabi malaikat Jibril ngomong wis krungu ya. Dirungu jadi anak suara lapat jokot. Begitu diringokna, oh jebule Mas Jibril ngucape kaya gawa medon sebab hingga kalimat niku enten tekan mriki sebab sing betok malaikat Jibril. Kalimat wa la ilaha kalimatul ulia disebut dening malaikat Jibril kalimat niki azam aku ya diterusna ning malaikat Jibril ora ana wujude ya ing dalam anane bumi langit ya wow ora bakal ana bumi karo langit saisine sing ora pitu bumi pitu
segara lautan lan daratan. Salagine lelah ora diduna. Jadi kalimat Allah wis langkah tunggal. Mulane dengan adanya dawuh kalau wau malaikat Jibril sing dipun sanjangaken dateng Kanjeng Nabi, wah wis langkah-langkah niku ngerti dirasakan. Iya memang iya. Orang mungkin anak kayane ke alam. Orang mungkin salah kini Gusti Allah ora gawe. Sedangkan Gusti Allah gawe la ilaha illallah dhisik. Kaya niku sing digawa malaikat Jibril baru gawe alam. Saisine kaya urute kaya niku kejadiane. Mulane langkah maneh disebut ya kalimatul azam, kalimat yang agung. Wis kaya niku kalimatul auliya wis langkah maneh. Mulane Kanjeng Nabi sampai wiridane sing wandelane Allah kan kaya niku. Lama sing tokser sahabat. Niku antara lain mulane talqin zikir merupakan sesuatu hal prinsip. Sing kula maksud ngomong prinsip masih iku wau sing tak critakno kira-kira. Wah, nggih, mugi-mugi sebab anggen kula panjenengan kula tembusaken sasarane nganggo roh men yakin. Oh, yen kaya hebat. Langkah maneh hebat. Sebab yang tidak ada tanaman tauhidnya ada. Niku boten enten apa-apa. Mugi-mugi Allah paling inayah hidayah Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.